Diphu rongsopi ahithi angkang along Diphu Town Committee a Chairman pen japon dinsi kapangthir asai kedeng. Aru isi arni May Day katalonji aphan Karbi Anglong Motor Transport Worker and Drivers Union pen kachesik. Media Trust Assam pen Trust lapen pherangke aphan ardi kipi. Kardom, Karbi Prime Time along pen neli birta thanbang Sami Monica Milikpi, non birta angton pen arju-ik tha. Diphu rongsopi ahithi along Jangmi niphai 27 arni Diphu Town Committee a Chairman Rakro pen japon linsi kapangthir asai keklempon abirta pherangke pen KAT News along birta nangpale. Diphu rongsopi ahithi angkang along Diphu Town Committee a Chairman Rakro pen japonsi kepangthir asai kedeng pado. Rongsopi angkang kapangthir asai keklempon along MLA barim Bidya Sing Engleng ta chetongdun. Lapen Ward number 4 a Ward Commissioner Sangpi Sadhana Rongpipi pen chenglok penang an Ward Commissioner atum ta chetongdunsi ardi pidun. আমি যোৱাবাৰ যোনটো ফেব্ৰুৱাৰী মাহত সেই প্ৰগ্ৰামৰ কণ্টিনিউশ্যন হিচাপে আজি পুনৰ এই ক্লিন ডিফু টাউন আৰু ৰিভাৰ সেই প্ৰগ্ৰামটো লৈছোঁ। আৰু যোনটো আমাৰ ক্লিন ইণ্ডিয়া, স্বচ্ছ ভাৰত, সেইটো ভাগ হিচাপে কাৰ্বি আংলঙৰ যোনটো কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিল তুলিৰাম ৰংহাং ছাৰৰ নেতৃত্বত ক্লিন কাৰ্বি আংলং মিছন, সেইটো অংশ হিচাপে আমি আজি প্ৰগ্ৰামটো লৈছোঁ আৰু ভৱিষ্যতেও লৈ থাকিম। আমি যিটো নেকি চাফাই অভিযান বা চাফাই কৰ্মচাৰীসকলক এনকাৰেজমেণ্ট দিবলৈ এইটো আমি প্ৰগ্ৰামটো লৈছোঁ। আৰু দ্বিতীয়তে, সকলো ডিফু বা টাউন বা গোটেই চহৰৰ দোকানীসকলক বা গোটেই ডিফু টাউন ৰাইজক কনচিয়াছনেছ আনিবলৈ বা সহযোগ দিবলৈ এই প্ৰগ্ৰামটো লৈছোঁ। Karbi Anglong Motor Transport Worker and Drivers Union pen aru isi arni May Day talonji. Non hejong laso aputhak methang asai hem along mei chephasi cheparai ponlo pusi KAT News along birta nangpale. Karbi Anglong Motor Transport Worker and Drivers Union pen aru isi arni May Day talonji. Laso apharman Union pen non hejong methang asai hem along mei chephasi May Day katalonji ajaimek chesik chedangpon. May Day katalon ajaimek kapachun aphan Abdul Nur, Krishna Bhattarai, Dipen Thapa lapen ari sangho atum aphan arpu peksi tirikam amei ta seng pusi pachetak alo pen pachetak. May Day katalonji arni gari katevar mate driver atum kachetongji aphan ta Union pen kedo pen chopha. Guwahati rongsopi Rupnagar along kedo Media Trust Assam pen Trust lapen pherangke aphan ardi kipiji aphan pura Jangmi 26 arni methang asai hem along isi bangphu amei ingnisi hini kethom alamthe cheparai pon. Media Trust Assam lake Assam Birta Lamsai ningkan 150 kepleng katalon amei aphijong pensi keseng mate amahang kapathek. Media Trust Assam Guwahati rongsopi angbong Rupnagar alongsi do. Media Trust pen pherangke aphan panongsi Boropha UN Brahma Journalist Guest House kimsi ador keme pen ajo boha kedo avarsai anghap pado. Kecheng ahut ke pherangke atum ejo boha kesang anam sika 75 anvet. Non ke 25 pabatsi sika 100 an pabatthu. Birta alo along kacherap abangphu lapen pherangke atum Guwahati damlote laso pherangke aboha along kedodam mesen avarsai pusi Media Trust Assam pen pachini. Media Trust Assam pen puthot Trust lapen pherangke aphan kangthurponji aphan Jangmi 26 arni methang asai hem along meiphu P J Borua chepahemphu pen isi amei ingni. Mei along Executive Trustee Doctor Abdu Hanifa pen chenglok Dibrugarh, Jorhat, Kokrajhar, Karbi Anglong abangphu atum chetongdunsi pherangke apharman kachingvai along aklong paledun. Non malomso apor aphan birta mointon pon-ik sinang. Made like a gun, goes like a bullet. Sun Motors, authorized dealer of Royal Enfield. Rongkhelan, near Don Bosco School, Diphu, 782460, Assam. Easy finance are available here. Please contact 09957988008 or 07896169021. Simonjir Children Park cum picnic spot, a place to visit for sure. The park is filled with eye-catching flowers, some medicinal plants and nursery. A perfect place for your children and family. For more queries, please contact 9101433731, 9365207012. Simonjir Children Park, Chirikangnep, Ward number 4, Diphu, Karbi Anglong. Atur Kimi Academy Diphu, affiliated to CBSE, New Delhi. Admissions open for Montessori, LKG, UKG, class 1 to 9 for the session 2019 and 20. Facilities like boys and girls hostel, creche, babysitter, art class on Saturday and Sunday. Registration forms are available at school office on all working days from first week of December 2018 from 8 a.m. to 1 p.m. Atur Kimi Academy Diphu, Rukasan Amlapati, Diphu 782460. For more queries, please contact at the number given on screen. Free admissions for Montessori students, sponsored by Atur Kimi Society. Ganj. Assam Hill Small Industries Development Corporation pen arnivang hem along akenangsot ahormu ason selam pontanglo. Lasi nanglitum arnivang kenangsot kecho ason lapen thesere alang hithi kulat along longpon ikji. Kangsirtang kejun alang, tharve alang, theso alang, kecho ajangthu, tharmit aduk, thelu akreng, chitron ola, ukthor pen chenglok ongdung hem along akenangsot ahormu longpon ikji. Dihina mo aphi puthot birta along vangthu iklo. Kedamtang arni MP kilik padode aphrang BJP asong pen MP kilik along kachetoidun Horen Sing Bey apharman vote kerek amei Kolonga High School pathu aklam along kapaman pon ajok penang an pathu aklam terlo. Sitame mei kapaman pon atum pen kapangthirji aphan pini arni anta sai kedeng pon avelang. Laso aputhak nelitum KAT News channel apherangke pen adim along humri damsi angton alam kapachini pon abirta lang-ik sinang. Lang-ik tha, lahenlo West Karbi Anglong Kolonga pathu aklam. Kedamtang arni number 3 Autonomous District ST Parliamentary Constituency BJP asong pen kachetoidun Horen Sing Bey apharman Minister Dr. Himanta Biswa Sarma pen vote kehangpi amei padopon adim lo. Vote kehang amei padopon ahut penang arat atum chetongdunsi mei along ardi pidun rintilo. Lapen mei mesen pensi pachunponlo. Sitame pathu aklam along kepater tekang ajok cherok tok arat atum pen ningduk rinti. Mei kepamanpon asong atum mate BJP asong atum pen kepangthirponji aphan pini arni anta kengkam chejorpon avelang. Ni alam angka halo. Inut abangphu aphan jongsi klar-et nangji, klarbor nangji, jongsi kapinkhat abang pulo tangte hala kapinkhat abang jongsi abang along aketer do, abang along ason ason aketer do le pulotangte inghan chivit thi pulotangte hala karjuji atum ko-an karjupo, labang ta matha meme alam lo. Lasi labangso ladak Himanta Biswa Sarma kevang ahut ko lapu-an rat atum pen ladak kagos penang an varlo, ladak kecho ahormu pine kadokave varlo, laso kangthirthe pen ajok ladak school inghum do, ar lapu abang pulotangte high school lapen lapu abang pulotangte English school. La hini adaksi labangso field do. Lasi labangso aketer pen ajok school atum aphan ko-ansi kapisung ma, ladak nelitum along inut than abang do, si than abang si neli arjuponpo. Labangso aketer pen ajok ladak temon si vanglo pulote nanglitum a-school anat labangso aketer mukha nangvar thipthe ma? Labangso aketer nelitum aphan tomon vanglo pulotangte masapso akesung kedo. Athe tomon vanglo pulotangte lahai ahormu ke ponpo lake. Si laso akesung abang non amat itum kapapraiji aphan lasi neli phin pen klemdangpo pusi neli choningrilo. Lapen neli ta inut lo kapangthirji abang, lapen un-an abang itum chetongpet pulotangte laso aksai abang itum pachundet nangji pusi neli choningrilo. Alangli pulo jongsi keklem kedam atum vanglo pulote alangli sitame cherap chetudunpo, dak inut than abang lo alangli ta, lasi alangli sitame cherap chetudunpo. Seta ladak labangso amei kapedo atum BJP labangso aparty atum kopi pusi labangso along ke mathakrang, kopi pusi labangso aphan ke langdamkranglo. Lahelo kamatha meme alam abang ke, lasi prapjin pen jongsi labangso aketer amukha dak arkok et arphek et lo pulotangte school humni aphan ta akeme dopo, lapen ke ladak ingthirjir adim si akeme dopo, athe Karbi atum pen kachepholok Rangsina Sarpo akumlin ta dak do, lapen ke ladak ako Bhupen Hazarika akumlin ta ladak do. Lapen isi akathepi alam abang ke lahelo, labangso kapathu aklam along halo, penang arni aphrang Karbi Anglong Inter Sub Football ladaksi kapathulo, ladaksi final ta kapathulo, labangso afield lake. Lasi field jongjong kali pule ilitum pudamde sitame labangso afield along lapu-an kapeter abang ke ko-ansi monit atum ketheklong nanglang ma, mate kamatha nanglang ma, lahelo alam abang ke. Lasi nelitum abirta jongsi CM theklong pen alanglitum aphan dak keklem kedam atum aphan, aber keklem kedam atum aphan chetoiji ma chetoite ma, lahelo isi kamatha meme alam lapen ke non ephrangsi labangso alam abang ke ilitum thekpon longpo. Sarupathar lapen Deopani MAC constituency kaparlo angkang along Jangmi niphai 26 ajo porphai 8 apor malom menmen tomon kethe kevang ajok ongdung ahem arit kanghokdun abirta nelitum KAT News apherangke pen birta nangpale. Sarupathar MAC constituency kaparlo angkang Saphapani lapen Rongdo arong along hemhum 30 sose henodun lapen Deopani MAC constituency angkang Madhuram Terang arong along hemhum 20 sose henodun pusi birta dipdunlong. Non amat kesung kepho vekvek arat atum aphan maduta akerap kapajirdam lapuson avelang puta birta ketokbom apor ahut anke Madhuram Terang arong amekar Chandra Bongrum achor Basapi Terangpi abangke hem kaheno ahutsi areng ahu sodunlo. Bokajan CHC along langpon un-esi Dimapur an chepon nangkoklo. Karbi Prime Time abangke lapu-an si ingtonpon-iklo, dome thakme, kurvangthu.